fod y cael amser dar I gerdded. Ac of gwrs I ymlacio. Aros y munud. Mae rhaid I fi weithio. Привет, дружина, как дела? Меня зовут Лоренс. Sziasztok, barátaim, hogy vagyok, Lawrence vagyok. Hello, gyfeillion, sut wyt ti, Lawrence ydw I? Wel, mae'n dechrau robot yn oer I rwan, achos ti'n gweld yn deilan wedi marw. Felly, mae mis Hydref, neu tymor Hydref wedi cyrraedd. Von os ys I sil. Egan, ys I sil, mert von os ys I idw. Von am odio rw. Dyma y geiriau Hwngariaid am Hydref. Rwan ta, mae rhaid I fi parhau I weithredu gyda metal detector, felly, da chi'n paratoi? Oes, rwan, da ni fynd. OK ta, dwi'n mynd I parhau, neu cario ymlaen, I weithredu gyda metal detector I chwilio am stwff metal. OK, felly, OK, dawn ni'n weithredu rwan. OK. O, esgysodwch y fi metal detector. OK. O, dwi wedi gweld y gwydr. Y gwydr yma. OK. Aros y munud. Na, gwydr. Felly dwi'n mynd I roi un man un. Ia. A wedyn, ia. OK. O, a dwi wedi darganfod anafanail. Ha! Unwaith eto, anafanail. O, mae'n drwg yn ei wam. OK. OK, gwydr. Ia. O, a dwi wedi darganfod bendinail. O, bendinail. Wedyn... Aha! Na. O, a rhan gyda ffraim. Dwi'n yn siŵr beth I hwn. Ond a wel... Na chdi. O, gwydr yma. Ia, na chdi. OK. Dwi'n mynd I newid ar y ochr hwnnw. O, sbïo beth dwi wedi darganfod. Gwydr yma. Na chdi. Mae'r nail. I gyd o nails. Na chdi. Mae'n nifer o stwff I darganfod. I gyd o'n gwydr o rwan. Achos bob tro dwi wedi darganfod am unrhyw o stwff.
mae ganddyn nhw nails ac yn ywedig y gwydr. O, mae yna rhywbeth mawr dan y flaw. Gobeithio dwi wedi darganfod rhywbeth diddorol neu rhywbeth hanesyddol. Oes. Oce, dwi'n mynd i ddefnyddio brwsh. Sorry, wan. Oh. No. Sorry. Oh. Oh, sbia. Oh, shh. Duw. Na. Okay. Na chdi. Oh. Rusted metal. Metal framework mewn hyn. Yeah. Ooh. Sbia. Metal framework. Well, yeah, of course, mae rhaid i fi brwsio hyn wedyn. A wedyn, yeah. Unwaith eto. A nail. Na, dim nail, achos mae gyda nhw metal framework mewn hyn. Na chdi. O. Mae'n... O, nifer o waith i'w wneud. Of course, mae bocs fi yn eitha llawn. A gaf rhoi canlyniad. A gaf y gweithdy gyda metal detector. Ond of course, does na dim digon o sbar. Achos mae yna nifer o stwff dan y flaw. Ac yn ywedig nifer o nails, nifer o stwff metal nath wedi cael ei adelwedig ar ôl yr adeilad a wedi chwalu. Ww! Beth yw'n? Waw. Metal framework. Dwi ddim yn siŵr iawn. Rhan gyda vehicle. Ond o wel, oce. Iawn ta, symud ymlaen.